Hello everyone, Sona Doley Mado YouTube channel som nolu appíngém kumríksudung. Ngo silo bonaipé émnidung, ega din émnang tílém, ngok style lo ngo bonaiyé. Odokké ngok video sém appíng skip mapé kala dubilangka, ngo kapé bonaiyé ji appídém dekhuaiyé. Odokké supak ngo video sém start popé. Kato, dokké til sém ngo ajjoko gorom podung, ajjoko gorom gelapak mixer do keyé. Kato, supak aikabo. Kato, odokké ngo mixer so ajjoko mane guri mopoyé, odokké lígiyé. To sidé adin dé. Odokké sidé til dém sinda guri takbo. Video sém appíng skip mapé kala dubilangka. Yar tato dé kamala kodé aipé amoni du. Potapot lotgel potapot pé bonaipopé. Igodé sinda duty dokké gídungku, kanol gídungku pé émpigel. Yayo tato kamala begeng gígobo kap gída kodém. Gíango bokumada bonayam popémna. Lomna lomna bonaidu. Odokké nolu appíngé YouTube channel dém subscribe bilangka, aya bilangka. Odokké diko perfect dopé video bonai kinmada. Anupé bonai itudung. Émpila appíngé aya bilang, appíngé subscribe bilang. Édílai lumur luyar dagum sin appíngé kema bilangka. Odokké potapot bonaipopé supak. Kato, tulang gorom kabo, odokké piyaj, odokké take talap. Supak piyaj dém lígiyébo. Kato, bene jaluk ajjo lígdung. Odokké supak piyaj dém lígdopé baji gela, adin dém lígdubo kato. Siro ajjiko bonaidung, anyongko dopéné dé, nani bilang kake bí kama. Ngok igodé lang ngok gong, émpila ajjiko bonaidung. Kato, ajjoko sémpé bajila ponggela, odokké take talap dém supak lígdubo, kato. Appídém odokké mix gela lapopayé ajjoko. Kato, odokké supak halodi dém lígdubo. Halodi dém sinda ajjoko degi sugela, ajjoko kulubla lapopayé. Kato. Dokano dung. Nambo di sinda. Ajjoko sori sailangkula nampa dungku, bomalokono nampa dan mangai. Kato, supak alo mursu líktak bapure. Odokké appídém supak lígam takbo, alo mursum sin líktakbo. Odokké asi ajjoko líkgela kulubla lata. Mane aipé uga dampila asida ajjoko líkta. Odokké kato, adin dém bajigel supak til dém líkdubo, til dém ladupé líkyém aidak mane. Baji dodém líkmapé. Kato, odokké sémpé til dém líkgela appídém ako mix gela, ane dulu duyar sugela ako kulubla lapopayé ajjoko. Kulub gela lapodung. Kato. Odokké kangkato, kangkano ko usadung. Nampodung, aipé, dapoyépé. First time ngo bonaidung, leko sinda agot do bonai kimada. Kato ise aidubo, kangto dokano dung. Aipé dopoyépé, dokatoném aipé doponém pida. Nolusin dé appíngé bonaigel dokílang aipé dopoda. Ngo agé bonaisugel dokímangai mane hotel kolo ekbar ko doto, odo aipé dopodo. Mama doto. Mama domane. Odokké kato, oisa ikabo kangto kap dokan kaji. Odokké supak apin dopoye. Nampo aipé dopoka, mane aipé dopokang, dokatoném aipé doponém pidagai. Kato, apin dopoye. Apin saktakbo ingkalit gela dopoye supak. Supak dopoye. Mama dopoye. Are baba busu. Kadin. Nakha. Mama khabi.